Genesis bung 38. Juda leh Tamar. Huailaiin hichi ahong hi a, a sanggamte kiang akipan Juda a paisuk a, Adullam mi khat a min Hira a va bel hi. Juda in huai ah Kanan mi khat tanu a min Sua a mu a, a kitenpih a, a kithuahpih hi. Huchiin a gai a, tapa a nei a, Juda in a min Er a sa hi. A gai nawn a, tapa a nei nawn a, a nun a min Onan a sa hi. Tapa a nei nawn a, a min Sela a sa a, amah a neih laiin Kezib ah Juda a om hi. Juda in a ta masa Er adingin zi a pisak a, a min Tamar ahi. Toupa mitmuhin Juda ta masa Er a gilou a, Toupan amah a that hi. Juda in Onan kiangah, Na upa zi kitenpih inla, kithuahpih in, na upa adingin chi suahsak in, a chi hi. Onan in chi suah ding pen ama suan ahi kei ding chih a thei hi. Huan hichi ahong hi a, a upa zi a kithuahpih tengin a upa ading a chi a suahsak louhna dingin lei ah a chi a kesak zel hi. A thilhihin Toupa a lungkimsak kei a, huaiziakin amah leng Toupan a that hi. Juda in a mounu Tamar kiangah, Ka tapa Sela a pichin mateng na pa inn ah meithaiin va om ta dih phot in, huchilouin zaw amah leng a sanggamte bangin a si kha ding, a chi hi. Huchiin Tamar a pai a, a pa inn ah a va om ta hi. A nungin Sua tanu Juda zi a si a, Juda a hong khamuan takin Timna ah a belam mulmette kiangah a lawm Adullam mi Hira toh a hohtou uhi. Min Tamar, na pasalpa a belam mulmet dingin Timna ah a hohtou, chiin a hilh uhi. A pasal sunna puansilh a suah a, kikhuhna puanin a kikhuh a, a kituam bikbek a, Enaim kulh kongpi ah Timna kho lampi ah a tu hi. Sela a piching ta ngal a, a pan a zi dingin amah a pisak kei chih a thei hi. Juda in amah a muhin, Kizuak hi inteh, a chi a, a mai lah a kikhuh bikbek ngal a. Lampi geia om huai numei a va zuan a, Kisa in, hehpihin i lungkhawm ding, a chi hi. A mou mah ahi chih lah a thei ngal kei a, aman, Hon kithuahpih leng bang na hon pe dia? a chi hi. Aman, Gan hon lak akipan kelnou ka hon khak ding, a chi hi. Aman, Huai na hon khak main kichiamna bang na hon pe dia? a chi hi. Aman, Kichiamna bang ka hon pe dia? a chi hi. Aman, Na minsawnna leh na taute leh na chiangkhun, a chi hi. Huchiin hiaite a pia a, a kithuahpih a, amah akipan nau a pai ta hi. A thou a, a kikhuhna puan a suah a, a meithai puansilhte a silh nawn ta hi. Juda in a kichiamna numei khut akipan la dingin a lawmpa Adullam mi khut ah kelnou a khak a, himahleh aman huai numei a va mu zou ta kei hi. Huchiin numei omna mun mite kiangah, Lampi geia Enaim a kizuak koia om ta ahia? chiin a dong ua, amau, Hiaiah kizuak om kei, a chi uhi. Huchiin Juda kiangah a kik nawn a, Amah ka mu zou kei, a mun a miten leng kizuak mawngmawng huaiah a om kei, ana chi uh, a chi hi. Juda in, Aman nei den mai hen, huchilouin zaw i zahlak kha ding, ngaiin, hiai kelnou khak ing a, amah lah mu zoulou chin a, a chi hi. Kha thum vel nungin min, Juda, na mounu Tamar kizuak ve aw, huailou leng gaiin sawn a pai hi, a chiin a hilh uhi. Juda in, Pikhia unla, hallup in om hen, a chi hi. A pikhiak uleh Tamar in, Hiai thilte neipa akipan ahi nau ka pai, chiin a pasalpa kianga mi a sawl hi. Amah mahin, Hehpihin hiai minsawnna taute leh chiangkhun kua a ahia ana enchian dingin ka hon ngen, a chi hi. Juda in huai thilte amah a ahi chih ana thei hi. Kei sanga amah diktat zaw ahi, ka tapa Sela lah amah toh ka na kitengsak kei a, a chi hi. Huchiin Juda in amah kithuahpih nawn het kei hi. Huan amah a nau suah hun hong tun in hichi ahong hi a, ngaiin, a sul ah phik ana om uhi. Huan hichi ahong hi a, nau a vei laiin khatvei khut a hong golh khia a, naudawn miin, hiai pen a pawt masa zaw ahi, chiin a na len a, a khut ah khau san a bunsak hi. Huan hichi ahong hi a, a khut a lak kik toh kitonin, ngaiin, a sanggampa a hong suak khia hi. Naudawn miin, bangchidan a nang hon phusuak mawk na hia, nang a moh khu in, a chi hi. Huaiziakin a min Perez a sa uhi. Huai nungin a sanggampa a khut a khau san bun pen a hong pawt nawn a, a min Zerah a sa uhi.